Ciao ragazzi! Oggi vi parleremo della contea di Abarth. E dei suoi cugini. Bo e Appo. Umbrè. Boghi sa chitarra. E aspetta. E boghi custa chitarra, cazzo. Malite chitarra. Ed ecco i cugini Umbrè nella loro classica giornata. Non fachene e non lassan fachere. A festa maladette. Aio che sto startando. Dillo via. Esatto. Mette io ma capito. Mette. E te flueraria. Il pieno targa. Puta e sitzi, Aspetta. Per tu li sta apprettando. Eh. Vanne, tutto a posto? Ma che volata sa patente, non è né muro. Eh, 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 seconda, terza, quarta, seconda, terza, seconda, quarta, terza, seconda, terza, quarta, Fuori, seconda, terza. e fuori, mi mi raccogli. Oh, ascolta, ma te la sabiamo, carabinieri dei lode. E certo, no, non mi devi chiamare la sapere una macchina. Se ti zappano, ti cazzaccano a vada carros e chi volano sa crae. Ma non è che la porta prostata. È che hai più presses. Ah, sicuro sti impresses. Immaginati se hai arganistentare. Ovviamente, è stato che cucù. A te lamenta se ne casisti chiusa era perché t'ha podato di sero. No. Oh, e t'accadino. Oh, e te gusta. E t'ha carfurato. Oh, malito. Eh, non tocchi Eh, nulla, eh. eh. Ah, saluto, non Ma tocchi ti lamenta nulla. scusa io. Cale, su Tarzan. Eh, che non la sai, nani, in culo. Oh, vicino, mi devi fare un piacere. Che anda pure a terra baranta, non che rispondere. Ufficio de cane! Oh, ho lasciato la macchinetta. E come? Lo trattiamo de etichette. Dio santo, che cosa ha fatto qui? Ah, tira il video, questo, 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 questo. Resto. Nara, Eh sì, ma non ti ne chiedere. T'hanno arrivato tutto quest'arga, si va dei dischi. Eh, sono ma che è questa cosa? Sono in macchina da ordinaria, sì, aiuto. Eh, io che la sto ramo, mi, un'ora di voi das. Ma non essere sar macchina da schicca fuori di sera in tutto sul sedere de ita. No, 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 no. Ah, non scherzo. Ti no. Tu, tu zitto, ti zitto, dai. E t'hanno di che sono? A barra, zia, barone catto. Sa ancora passa sua Tu casa. è il modo che non manco chi sei. Io chi sei tu? Eh. Tanto che sei lumpi. Tanto che sei, che le faccio che sei messi. Cuglio sei. Eh, sì. Va, va, io sto a bubulicare Alzheimer. A tornare a chiarare le camere, la batteria. In questa dama mu sempre spacciau marijuana, sempre spacciau suino cannonau, de durgali, de uliena, mancaricia, ma non hanno mai spacciau marijuana. E che refrint. Direi che questa cosa diritto a post crasto.